Hola, ¿qué tal amigos? Les saluda su amigo Tiburón aquí con un nuevo video. En este video les quiero hacer la presentación de mi nueva arma para mi colección. Es un revólver Dan Wesson 357 Magnum. Es un revólver histórico allá por los años 70. Y pues antes de hacer la presentación nos fuimos al campo de tiro y quiero que vean ustedes la comparación de la precisión de este revólver con el Kimber K6S Target. Son dos revólveres de diferentes generaciones, obviamente. Uno es de los 70s y uno fue lanzado en el 2016. Pero sin más ni más, vámonos al campo de tiro, veamos lo que pasó ahí. Las cosas no resultaron como yo quería, como a mí me hubiera gustado, pero sin más ni más, vámonos al campo de tiro, vemos lo que pasó y regresamos. Estamos teniendo problemas, creo, con los primers. No está detonando. No sé si tenga que ser la munición. ¿Qué es lo que pasa aquí? No suelta. Estorba un poco al speed loader. Está muy grueso aquí el frame. Digo, perdón, la empuñadura. Pero no sé qué está pasando. Si es la munición, pues estamos teniendo problemas mecánicos con la pistola. Ahí no volvió a detonar. Creo que ya dio la que tenía que dar. Ustedes lo están viendo en video. Estamos teniendo problemas, pero parece que sí hay. Sí tiene el golpe aquí, el prime del martillo. Pero bueno, tal vez sea la munición. También estoy teniendo problemas con el speed loader, que está muy... bueno, ahí quedó ya mejor. Vamos a disparar las botellas. Vamos a pasar por las grandes ya que... Oh, no. ¡Wow! Ya se cortó el video antes del último disparo. Vamos a ver si le dimos a esa. Voy a cortar este video aquí ahorita. Ponerle pausa ahí. Vamos a ver. No sé si alcanza a ver con la cámara de los lentes. Pero ahí tiene golpe el prime. Y como pueden ver aquí unas nuevas. No tienen ahí el golpe del martillo. Aquí en el prime. Y estas sí lo tienen. Así que no sé si sea problema de la munición. Pero vamos a ver si le pegamos a la botella aunque sea. Está tremendo esto. Creo que a esta sí le dimos. Y le dimos en el medallero blanco aquí en medio. Ahí le dimos. Y pues los disparos que alcanzamos a dar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Creo que todos fueron en el blanco. No sé si este es uno de ellos. No sé. Pero sí estamos teniendo mucho problema. Y no sé si sea la munición. Pero ahorita vamos a ver con la Kimber. Vamos con la Kimber. Vamos a usar las rondas que no detonaron con la Dan Wesson. A ver si es la munición.
o es un problema con el arma. No sé cómo. Jesus. Este gatillo no me gusta para nada. Vamos a ver. Todas detonaron. 6 disparos más. Obviamente estamos haciendo la doble acción, que es más difícil. Pero es el mecanismo de la pistola, así que tenemos que usarlo. Ya me están doliendo hasta las manos aquí. ¡Woo! Creo que ya son los 6 tiros ahí. Ya. No me gusta la empuñadura de la Kimber, la verdad. La empuñadura está muy slim. Pero bueno, pienso que se los voy a tener que cambiar. Duele la mano a la hora de estar disparando. ¡Woo! There we go. Se acabó lo que se vendía, señores. ¡Qué barbaridad! Vamos a dejar el video ahí. Bueno, aquí tenemos mi precisión, que está por los cielos, por no decir otra cosa. Con la Kimber tuvimos mejor precisión que con la Dan Wesson, a pesar de que la Dan Wesson, les voy a dar un dato importante allá en la casa. No me quedé contento con la Dan Wesson, creo que tuvo un problema ahí el mecanismo. Necesito ver qué es lo que pasó ahí, porque no estaba detonando el martillo, no sé, algo está pasando ahí. Porque las mismas rondas que no detonaron en la Dan Wesson se las pusimos a la Kimber, y con la Kimber no tuvimos ningún problema. Con la Kimber el problema es la empuñadura. La verdad, la empuñadura está muy delgada, muy esbelta, no hay mucha masa con la que pueda uno sostenerse firmemente. Es una pistola muy slim, muy bonita, pero obviamente no es muy práctica. Hasta me dolió más, hasta me dolió la mano con la con la con la Kimber. Y de 5 botellas le pegamos a 4. Fueron muy buenos disparos, dejamos esa agüita ahí viva. Obviamente usamos 6 disparos, ustedes ya lo vieron en el video, así que seguimos con esto.
Bueno amigos, ya pudieron ver lo que pasó en el campo de tiro. No fue una experiencia muy agradable, no era lo que yo esperaba, no era lo que yo les quería presentar, pero aprendimos algo el día de hoy, obtuvimos una experiencia nueva en este mundo de las armas. Y un pequeño detalle antes de entrar a la presentación de este revólver Dan Wesson. El revólver fue creado en 1836 por Samuel Cole, obviamente en calibres 28, 31 y 36. Esa fue la primera vez que se creó un revólver en ese año en el estado de Nueva Jersey, en Paterson, New Jersey. Yo conozco ese lugar ya que viví en Nueva Jersey. Otro dato ahí. Algo muy interesante, años después ya se hizo el calibre 44 Magnum, que obviamente quien no lo conoce, un calibre histórico. Y hablando del 357 Magnum, fue creado 101 años después, en 1935. Así que ahí está ese detalle, y fue creado por Smith & Wesson y Winchester, fue creado el calibre 357 Magnum. Y bueno, aquí lo tenemos. Este revólver fue creado o lanzado en 1971, el modelo 14 de la Dan Wesson. Y la diferencia del modelo 14 y el modelo 15 es que las miras de estas son miras fijas. No sé si ahí se puede ver en la cámara. Obviamente, déjenme mostrarles que no está cargado. No está cargado el revólver. Ahora sí, a ver si puedo acercar la cámara. Es muy difícil con una sola persona, pero son miras completamente fijas, no son miras ajustables en el modelo 2014. Ya en el modelo 15 de este tipo de revólver 357 Dan Wesson ya son miras ajustables. Y pues nada, fuimos a hacer la comparación, nos llevamos un gran chasco ya que tiene problemas mecánicos este revólver. Obviamente, como les digo, tantos años ya este revólver tiene un desgaste físico, tanto externo obviamente como interno. Y pues comparándolo aquí con el Kimber K6S Target, vaya nombrecito. Este revólver fue lanzado en 2016, así que ahí hay varias décadas de diferencia, son de diferente generación. Una cosa que ustedes pudieron ver en el video, a mí me hace falta mucha práctica con los revólver, ya que obviamente se toman de manera diferente a una pistola semiautomática, se empuñan de manera diferente. No me gusta, nunca me ha gustado o me he sentido a gusto disparando el revólver Kimber. Obviamente el video no es sobre este revólver, tampoco tiene ninguna ronda ahí. ¿Por qué? Porque la empuñadura es muy delgada, es muy esbelta, no hay suficiente masa para uno empuñar con firmeza y poder controlar el retroceso. Mis manos no son las más grandes, pero tampoco las más pequeñas. Y en comparación aquí, una pequeña comparación con el Dan Wesson. Ustedes, no sé si se puede ver ahí la cámara, la diferencia enorme de masa que tiene la empuñadura, es tremenda esa diferencia. Me sentí más a gusto empuñando obviamente la Dan Wesson que como me he sentido, porque ya lo he ido a disparar como unas 5 veces este revólver y siempre termina doliéndome la mano. Y pues a ver si me comentan, hay algo un poco medio pesado por decir eso, que me duele la mano, pero no es en sí, bueno, es el retroceso, pero son dos cosas combinadas. El retroceso con la falta de masa en la empuñadura, no se puede empuñar de una manera firme. Creo que ya me dilaté un poco en ese aspecto porque yo ya había pensado en cambiarle completamente la empuñadura y ponerle una más ergonómica que pueda yo tomarla de mejor manera. Pero en fin, fue lo que hubo el día de hoy. Es un revólver muy padre, muy elegante el Kimber. Ahí lo pueden ustedes ver ahí. Es un revólver elegante, muy bonito visualmente, pero obviamente práctico para disparar, a menos que estemos disparando la 38 especial, que también la podemos disparar con este revólver, pero yo creo ni así, yo creo que va a ser necesario cambiarle la empuñadura. Es un revólver de 4 pulgadas el barril, igual que el Dan Wesson, son de 4 pulgadas el barril. Tiene 6 rondas de capacidad el cilindro. Obviamente son de entre 5 o 6 rondas y también ya hay de 8 rondas en 357 Magnum los cilindros de capacidad. Ahora que si hablamos de un revólver 22, creo que el máximo de un 22 son de 10 rondas de capacidad. Creo que eso es lo que yo he visto en las tiendas. No sé si haya más de 10 rondas para un calibre 22.
pero en calibre 357 Magnum sí lo puede usted encontrar en 8 rondas de capacidad o 6, que es el promedio. En este caso aquí tenemos el Dan Wesson con 6 rondas de capacidad. Yo me quedé con las ganas de probar bien su precisión, la verdad, porque se habla mucho de este revólver. Según la historia, cuando salió en el año 71, fue muy usado en competencias este revólver debido a su precisión. Y pues nada, me quedé con las ganas. ¿Qué les voy a decir? El problema que estuvo en el mecanismo, fui a la tienda Range de aquí, del pueblo donde yo vivo, y fui a investigar, a hablar con ellos ahí, cuál podía haber sido el problema, ya que yo me hace falta mucha experiencia en este mundo de las armas. Todavía me considero un aficionado y creo que todavía lo soy, un aficionado. Me encanta este mundo de las armas, me falta aprender demasiado, así que tuve que ir a la tienda a preguntar qué podía haber sido el problema y me dijeron que hay 2 problemas que pueden ocasionar estas fallas mecánicas en el revólver. Una obviamente es el percutor. El percutor ya tiene bastante desgaste. No voy a poder acercar la cámara, me hace falta otra persona ahí que me pueda ayudar, pero aquí por dentro se puede ver el desgaste tremendo del percutor, obviamente por la longevidad ya que tiene este revólver. Les quiero hacer una pequeña nota ahí. Yo limpié mis armas el día de ayer, las dejé rechinando de limpio, como se dice, y aceitaditas, para que funcionaran bien, para que no hubiera un problema de funcionamiento el día de hoy que tuviera que ver con que no estuvieran bien limpios las armas mecánicamente, pero aún así tuvimos ese fallo y pues sí, es el percutor una de las posibilidades. Y lo otro que me mostraron ahí, que el juego que tiene el tambor es demasiado juego lo que tiene, según fueron lo que me dijeron ahí en la tienda, tiene demasiado juego. Entonces aquí va una pequeña argolla aquí en la parte de enfrente, va una pequeña argolla que mantiene, miren, pero dicen que es demasiado, que esto no es normal, obviamente por el desgaste, dicen ellos. Y aquí enfrente va una pequeña argolla que mantiene el tambor más pegado hacia atrás para la hora que se ejecuta el martillo. El percutor pega bien en el primer y entonces sí hace la detonación correcta porque pega, es un golpe sólido ya ahí, ya que el tambor ya está de una manera más firme hacia atrás en vez de que se recorra completamente hacia adelante. Dicen que eso también es otra de las cosas que pudo haber pasado o uno de los problemas que puede tener. Una es el percutor y otra es que está ya muy suelto ahí, muy flojo el cilindro. Mañana lo vamos a llevar otra vez a la tienda. Quería hacer este video, por eso me lo traje. Mañana lo vamos a llevar a que arreglen ese problema. De una vez le vamos a poner un percutor nuevo y vamos a ponerle ahí esa... ¿qué les decía yo? Esa argollita en la parte de enfrente. Argolla, ya le cambié el nombre a una pequeña rondana ahí en la parte de enfrente para que ya sostenga mejor el cilindro y sea más sólido el golpe del percutor en el primer. Pero sí, eso fue lo que me dijeron, que son 2 cosas las que pueden estar ocasionando ese problema. La presión del gatillo es de 9.5 libras de presión, en comparación de la Kimber es de 8.5 libras de presión. Obviamente no se trataba de hacer una comparación entre un revólver y otro. Como les digo, son diferentes historias. Este es un revólver histórico, un revólver que ocupa un lugar especial en cualquier colección. En la mía así lo va a tomar y voy a arreglar esos detalles. Voy a hacer la segunda parte de este video, ya que no quedé contento con lo que vivimos en el range, en el campo de tiro el día de hoy. Pero antes de hacer ese segundo video, vamos también a comprarle unas, no sé si les mencioné que no estaba cargado esto también. Vamos a comprarle también una empuñadura nueva, como les digo, más ergonómica, para que pueda ser un poco más pareja también la prueba de precisión de ambos revólveres. Quiero que la experiencia mía sea buena en ese aspecto, que no tenga yo muchas excusas, porque ahorita lo que encontré el día de hoy fueron excusas. Ustedes lo pudieron ver en el video. La excusa con el Kimber, que trabaja perfectamente, no tiene ningún problema mecánico. La excusa con el Kimber es la empuñadura, y eso es, para mí, yo pienso que es así. No sé si alguien tenga las manos de Sansón y no le importe que no tenga demasiada masa para poder afirmarse en la empuñadura de este revólver muy slim, pero bueno, este revólver pues tuvimos problemas obviamente por el desgaste que ya tiene debido a su longevidad
Y pues nada, ahí está este pequeño video. Vamos a regresar con la segunda parte, pero vamos a hacerlo bien esta vez. Y pues nada, un saludo de parte de su amigo Tiburón. Bendiciones y hasta pronto.